ajaknai mairum rogi khangka obono tuilen ro bobo hai mane ma tong tore tong thok tong thoka tong mang hai to gete norong no sabo bak omo hambai chung sini sigari bari joto ani YTR te monitoring computer khoboi tini ani assignment ni sal gaiwa assignment salono ang ruboi no mane laithane bisirogo to muti hegai subasu khlaijak geke bono gai mia ni uskang rogo sin bobagra ni assignment sal bobini kok khasarman nugoi tabu je sini borong ni je culture je tabu ni jina assignment salo dam dam ni salayo nunglayo amti hegai rang puisa khoros kai oi mane je sugia borong no suba khakai balaki sana hinai sin bobagra saklaiman bai tini ang ni je bai thang tini ana assignment salo tini ani area ni ang ani adivasi sakra jugrok bai ang tini phaya kori anje yak soktoi bongno mairum makha kisa suba ka ngai bongno sairok phai bak phaija kata ga abani bisingo te kubangma obo hai tongwa se mane salpa lai jotono ba chakridar omo hai robo tongo obo hai rongle ning bobo hai kok sana musung eba sana musung kok abono kasana musungo disung kaham kaham salayo dam dam ni mane salayo nunglayo abo to sabai khe nungba khena pogoi thango ba pai thango nga abono sana musungnai ngai amti hai to kabangma borok kabangma amti hai birthday rogo amti hai kabangma rang khros khayo ngai bongni o rang dongno borok mane ajagao mane abo to janjani musungmani khlaitun te phono ajagan hide kicha sa save khayoi je muti hai mane chini tipara hastai to kabangma borok sugya tongo o borok no subai ma hagai belai khe chana hinai angwan sugo.